Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwazuka bwanji amalawi ansanga kwina kulikonse kumene muli. Ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kachenje, amene ndakhala ndikuzuzula ulamuliro wa MCP chifukwa cha nkhanza zimene akhala kuchitira amalawi. Kuchokera 2019 ndakhala ndikuzuzula mabungwe amene adauka nkuyamba kupereka zisokonezo mdziko lino, ndikuyamba kusogolera kuwukira a Professor Arthur Peter Mutharika. Kuchokera 2020 ndakhala ndikuzuzula pambalambanda, uyima pambalambanda osabisa nkhope yanga osabisala wauzuzula Lazarus Chakwera nusogoleri wawo chifukwa cha nkhanza zimene amachita, chifukwa cha katangale amene amasaukisa Malawi, chifukwa cha maulendo amene akangochita mozizimukira ulendo kumapita maiko akunja pomwe amalawi akuvutika. Amalawi munyengo iyi amene ndidayima nkumazuzula MCP, amalawi moyo wanga udali pa chiopsezo, ndipo ndakumana ndi nkhondo zochuluka, ndipo ndapepusidwa, ndatukwanidwa. Koma ndimafuna ndikuwuzeni amalawi, munthu ukazayima pa chilungamo sumachita mantha. Munthu ukazayima pa chilungamo umalolera kuti chondigwera chindigwere, koma ndiyime pa chilungamo. Ndiyamikire kwa ndithu kuti chimene ine ndimafuna ndimakhumba ndikusintha kwa ulamuliro. Ndiyamike kuti zatheka, amalawi mudamvera, amalawi munachigwira ndipo munachigwirisa ntchito. Amalawi ndafuna ndikuthokozeni ndithu kuchokera msanje tuchitipa. Tinene moona mtima muulamuliro wa MCP umene amasogozedwa ndi Achakwera. Amalawi tinali pa mavuto, zinthu sizinali bwino mdziko lathu, kudula kwa zinthu, kudula kwa chakudya, kusowa kwa forex, kusowa kwa mafuta, kukula kwa katangale. Ndati ndiyamikire kwa ndithu amalawi ine ndakhala ndikuyankhula kuti ine sindizayamikira munthu chifukwa wamwalira. Ine ndizayamikira munthu adakali ndi moyo. Ndiyayamikire ndithu Alaji Nchacha, Achalosi Nchacha amene ali Alaji ayimanane munkhondo. Onabobede ayimanane munkhondo. Mai Gladys Kanda ayimanane munkhondo. Nkhondo imene idali yovutisisa, imene amalawi ndimakwanisa kukagona even ngakhale kuchire. Idali nthawi yovutisisa kwambiri amalawi, imene apolisi amene amazitcha kuti ndi apolisi, koma ndimazindikira kuti zinthu izi andizigawenga, amene akhala kubwera kuzandisowesa mtendere kokwana ka 7 pakhomo kwathu. Lero ndafuna ndikuyankhuleni amalawi kuti ntchito imene ndimagwira yafika kumapeto. Chimene ndikafuna chidachitika. Chimene ndikafuna ndikuti MCP ifune isafune ituluke mboma chifukwa cha nkhanza, chifukwa cha kusamvera, chifukwa cha kusaona mavuto amalawi amene amakumana nawo. For example, MCP imasunga chakudya, amalawi akugona ndi njala. MCP vuto la yambirira la munthu ni njala. Mukazathana ndi vuto la njala zinazo nzosavuta. Uthengawu mumveso ino amene mukulamula pano. Munthu choyambirira ndi chakudya. Choyambirira pa moyo wa munthu ndi chakudya. Chachiwiri chovala. Chachitatu munthu akhale ndi pogona pabwino.
moyo wa munthu mwaukwanisa. Lero ndafuna ndikuyankhuleni amalawi kuti ntchito imene ndimagwira tinapambana. A Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene akulamulira dziko ili. Amalawi ndafuna ndikuyankhuleni, ndikuopa mapropaganda. Pano sindimabwera kumayankhula amene ndimayankhulira masiku apitawa. Masiku apitawa ndimakwanisa kuyankhula mamawa, masana, madzulo, mwinanso kupitilira apo. Pano ndafuna ndikuyankhuleni amalawi kuti ndiziyankhula mwapo ndi apo. Sinimawirikiza mene ndimachitira. Zindikirani amalawi, munthu ine ndi mtumiki wa Mulungu, ndili machechi amene ndimayang'anira. Ndiye mukandiona kusowa nthawi yayitali, mukandiona ndidakali chete. Amalawi ndafuna muziwe kuti ndilipo, ndiziyankhula pokapoka. Ndikaona kuti apa pakufunika kuti tiyankhule, ndizibwera kuzayankhulapo. Ndizibwera ndithu, ndabwera kuzakuyankhulani amalawi chifukwa alipo anthu ena amakhulupirira kuyankhula mapropaganda. Ntchito imene ndimafuna idatheka. Chimene ndimafuna nchokuti a Profesa Arthur Peter Mutharika abwerere mboma, IMCP atuluke mboma. Ntchito imene ndikagwira ndi imeneyo, ndipo ntchitoyo inali yokumemezani inu amalawi mamawa, masana, madzulo. Ntchitoyo idatheka, ntchitoyo tidapambana. Ndafuna ndikuyankhuleni amalawi kuti kuyankhula kwanga padakali pano sindimabwera mowirikiza mene ndimabwerera. Ambuye saudaliseni, ndimakukondani. Mulungu akukumbukireni. Ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kachenje. Amene mungafune phone number yanga ndi 088 12 38 63 Amene mukufuna ya WhatsApp osayimba koma ya WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.